درود بر شما بینندگان عزیز. سرخطی رویدادها را تماشا دارید. در تقدیم من شعله گلخوجه. امروز هفتم ایول عید طلب فعالان جمعیتی درباره مجازات گمانبری کشتاری دهشتبار دختر 8 ساله در رودکی میگوییم. در بدخشان افغانستان عملیات بر ضد طالبان شروع شده است. بازگشت لیمی در تابستان به تاجیکستان و اعلان به مهاجرانی که عزم سفر روسیه را دارند. امروز فعالان جمعیتی مراجعتنامه دستجمعی را در رابطه با کشتاری وحشتناک دختر 8 ساله در نویه رودکی به شهردار می‌سپارند. نیسا رسولова یکی از این فعالان در صحبت با رادیو آزادی گفت زیر این مراجعتنامه نزدیک 200 نفر امضا گذاشته. در آن از رستم امامعلی خواسته شده است که این قضیه را تحت نظارت جدی بگیرد و به مجرمان سخت‌ترین جزا تعیین کرده شود. جسد تجاوز شده و ریزه رفیده عنایت و خردسال را 4 ایول از نزدیکی منزل زیستی قربانی پیدا کردند. در این جنایت مدهش همسایه 27 ساله این نابالغ متهم می باشد. بینندگان عزیز، همکاران ما این موضوع را تحقیق دارند، در جای حادثه هستند و در دوام روز گزارشی مفصل پیشنهاد شما می شود. در زمانی که امریکا میگوید بیرونشوی سربازانش تقریبا تکمیل شده است، مقامات افغان اصرار می‌ورزند که هدف دارند در یک عملیات گسترده منطقه‌های تحت تصرف طالبان را دوباره زیر نظارت درآورند. به قول آنها روز 6 ایول صدها سرباز نیروهای تعیینات خاص و گروه‌های نیمه نظامی افغان به شمال افغانستان برای مقاومت با طالبان سفربر شدند. اسکندر خوجا میرزاده گزارش می‌دهد. روز سه‌شنبه سخنگوی والی ولایت بدخشان افغانستان ابراز داشت که بر اثر حمله‌های هوایی و عملیات امنیتی در کناره‌های شهر فیض‌آباد طالبان با خسارات جدی مواجه شدند. جای حملات هوایی و زمینی نیروهای دفاعی و امنیتی از دو روز به این طرف در حومه‌های شهر فیض‌آباد تلفات سنگینی برای گروه طالبان وارد شده است و ضمن وارد شدن تلفات ساعات زیادی دوباره از کنترل این گروه خارج گردیده است. فیض‌آباد مرکز مأموری ولایت شمالی بدخشان افغانستان است که با تاجیکستان هم مرز می باشد. روز یکشنبه 4 ایول صدها سرباز افغان به فشار طالبان تاب نآورده به تاجیکستان فرار کردند. روز 6 ایول مشاور امنیت ملی افغانستان گفت که سربازان فراری از تاجیکستان به افغانستان برگشتند و همچنان نزدیک به 2300 نظامی دیگر که در گوشه‌های دیگر افغانستان مکان خدمتشان را ترک کرده بودند برگشتند. مشاور امنیتی طالبان را مسئول ناآرامی‌های اخیر این کشور عنوان داد. توقع مردم افغانستان این بوده که بعد از خروج نیروهای امریکایی و دیگر کشورها بانه برای جنگ به تداوم جنگ برای طالبان نمیمانه و باید اینا اوربند کنن، بیاین از راه مذاکرات، از راه صلح مشکلات خود حل کنن. مگر متاسفانه شما میبینین که اینا بجای ازی یک جنگ نااعلام شده را آغاز کردن، جنگ تشدید دادن. فرار بیش از 1000 افسر و سرباز افغان به تاجیکستان این جمهوری سابق شوروی آسیای مرکزی را به قبول چاره‌های امنیتی وادار نمود. روز 5 ایول پرزیدنت تاجیکستان دستور داد که برای تحکیم نظارت مرز با افغانستان 20,000 افسر احتیاطی به این منطقه سفربر شوند. روسیه که در تاجیکستان پایگاه بزرگ نظامی دارد، وعده داده است که در حال ضرورت آماده است برای تحکیم نظم و ثبات در مرز اقدام کند. یک وکیل مردمی افغان به خبرنگار رویترز گفته است که از 28 ناحیه شمال افغانستان 28 تاش تحت کنترل طالبان قرار دارند و از جمله 3 ناحیه بدون مقاومت به این جنبش اسلامی تسلیم شده است. شما سرخطی رویدادها را تماشا دارید. ساکنان منطقه‌های مختلف تاجیکستان از برق‌کشی در یک هفته اخیر شکایت می‌کنند. از جمله کاربران آزادی از دهه‌های حصار درباره از ساعت 1 روز تا 8 بیگاه قطع گردیدن برق خبر دادند. چون این وضعیت در ولایت سوغ نیز جای دارد. مردم چند ناحیه شمال تاجیکستان به مثل اشت و دیوشتیج گفتند که روزانه چند ساعت نیروی برق ندارند. در همین حال محیدین احمدزاده رهبر شبکه‌های انتقال برق سوغ در صحبت با آزیا پلوس برق‌کشی را تصحیح کرده آن را به گرمای هوا ربط داده است. به گفته مصاحبه خبرگزاری ترانسفورماتورهای زیر ایستگاه‌ها یک بار گرم شده خطرها را به وجود می‌آورد و برای پیشگیری از کارناشایمی برق را خاموش می‌کنند. و افزوده است در صورت پس شدن حرارت هوا احتمال
маҳдудияти барқ бардошта мешавад. Барқкушӣ дар тобистон дар ҳоле аст ки дар 3 фасли дигар аксари сокинони кишвар бинобар яхбандиву камбуди об дар обанборҳо бо лимит нерӯи барқ гирифтанд. ва акнун як эълон дорем. Шурӯъ аз 10 июл ҳангоми вуруд ба Русия шаҳрвандони Тоҷикистон бояд ташхиси COVID-19 ва ё тести ПЦР-и худро на тариқи маълумотномаи варақӣ, балки тавассути барномаи мобилии сафар бидуни COVID-19 тасдиқ кунанд. қарори дахлдорро мақомоти Русия нашр карданд. Барои насби ин барнома дар телефони мобил бояд ба Play Market ворид шавед ва дар он ҷо путешествуй без COVID-ро интихоб кунед. Баъди он кишвареро нависед ки он ҷо сафар кардани ҳастед, яъне Русия. Бароятон суроғаи ташхисгоҳ нишон дода мешавад ки дар ҳамон ҷо бояд аз ташхис бигзаред. Агар ташхиси шумо манфӣ баромад, ба телефон бароятон QR-коди сабз фиристода мешавад ва ҳамонро шумо бояд ҳангоми ворид шудан ба Русия нишон бидеҳед. Ташхис бояд на дертар аз 3 рӯз қабл аз сафар ба Русия супорида шавад. Русия барои эмгузаронии донуиҷони хориҷӣ изҳори омодагӣ кардааст. Вазири тандурустии ин кишвар Михаил Мурашка гуфтааст, бастаи аввалини ваксинаи зидди коронавирус барои ҳамаи донуиҷони Русия тайёр аст. Ба қавли Мурашка, моякубӣ ихтиёрӣ буда ба муассилин тавсия дода мешавад ки то миёнаҳои моҳи июл ваксина бигиранд. Қаблан муовини раиси Россотрудничества гуфта буд ки донишгоҳҳои Русия нақша доранд донуиҷонро ба ваксина фаро бигиранд. Ин шабу рӯз моякубии муҳоҷирон низ бо ваксинаи Спутник Лайт идома дорад. Бархи корбарони озодӣ бо фиристодани навора аз назди маркази ваксиназании бозори Садовод мегӯянд, корфармоён онҳоро ба таври муташаккилона барои гирифтани ваксина сафарбар карда ваъда доданд ки пули онро пардохт мекунанд. Ширкати ҳавоии Русии Сибир парвози чартери аз Душанбе ба Владивостокро қатъ кардааст. Намояндаи ин ширкат дар суҳбат бо хабаргузориҳои русӣ сабаби чунин тасмимро ба таъини нархи номуносиби билетҳо аз ҷониби агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон рабт додааст ки набояд аз $500 бештар бошад. Ба гуфтаи манбаъ, барои мисол тӯли парвоз байни Душанбе ва Владивосток 7.5 соатро дар бар мегирад, ба Екатеринбург ҳамагӣ 2.5 соат аст. Бинобар ин намешавад барои ин парвозҳо нархномаи ягонаро ҷорӣ кард. Ҳамчунин то 40% боло рафтани хидматрасонӣ дар фурудгоҳ аз сабаби дигари лағви парвоз номида шудааст. Ширкати Сибир парвоз дар хатсари Душанбе Владивостокро 30 апрел оғоз карда нархи билет 9500 сомониро ташкил медод. Сархатти рӯйдодҳоро идома медиҳам. Дар Душанбе аз дирӯз машқҳо ва ё худ маршировкаи донуиҷони донишгоҳҳои кишвар бахшида ба таҷлили 30-умин солгарди истиқлолияти Тоҷикистон бо шумораи камтари ширкатдорон аз сар гирифта шудааст. Масъулин мегӯянд, ҳоло ба ҷои 12,000-7,500 донишҷӯ дар майдонҳои варзишии пойтахт бо риояи меъёрҳои эпидемиологӣ аз ҷумла пӯшидани ниқоб ва масофагирӣ ба тамрин ҷалб шуданд. Идомаи маршировка дар шароити ки истоди ҷумҳуриявии муқобила бо коронавирус даъват намуда буд ки ҳама гуна чорабиниҳои оммавӣ бо шумораи камтарини ширкатдорон баргузор шавад. Гузашта аз ин маркази обу ҳавошиносӣ дар ин рӯзҳо аз гармои шадид ҳушдор дода, зимни тамрин ҳолатҳои беҳушшавии донишҷӯ низ ба мушоҳида расидааст. бинандагони азиз, акнун бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. Имрӯз 7 июл Бонки миллӣ $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 40 дирам таъин кардааст. Имрӯз 1000 рубли русӣ ба ривази 153 сомониву 80 дирам хариду фурӯш мешавад. дӯстони азиз, бо сипос аз якояки шумо ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед, мо ҳамчунон мунтазири наворҳоятон ҳастем. Фардо бо хабарҳои нав дар ҳамин вақт дар хизмататон қарор хоҳам гирифт. То дидори навбатӣ худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдор.